Nong ni bagi kasya resamong ang resawi kenarnai. Taman bagi malam oseng saro rang kerike mong sagere. Are rang nango rang senang sugo. Rang senang sugo otakku rang senang sugo. Rang kerike mong sagere tong na ohao. Becep. Kripton bising sih mana bas kau tu dirang aja lagi. Zotorna hambai. Tini ko orumono asini Finsai group ni meeting aba seminar ngo balakeno naitotok standard nok balaken khas rangjak oro international kaisa conference sini Finsai group ni oro meeting kha seminar kha rangni thok halong barinan tha ke crypto bahai jora ticket develop ngai dong ka wana ma singsa o je dubai of hai shop pai sini haste tripura ni bahai no kebang ma bororong mata bu turu strona ni phai dong ama hai kana ang bahai no a phaija ka tini o jaga bo oro no tini seminar ngo belai khano wana ma singsa bui bas develop dong ka sing tibra sarok tabu bo phano o je digital dunia tamo kam ke saimania ang bahai no kam ke saimania ta kisa sakda sino honi no phaija jaka sujung ma mani bagai rangsani ta hute buk song norok bahai no tabuk lekha pora khai tongnai jara puri tongnai rok norok saimano je haste hayung ganangai je digital je busa jorte develop ngai tongka obono tui wan sulaina ni dorkar wan sina ni dorkar ga norok bahai no sini Finsai je group tongmani eba khaba sini je ajaga tam tong exchange tongo coin tongo crypto bebak no to oborong no sikang kangke sini rang thong halok sini je thangai tongnani langmao je rang puisani je tongmani abno bial kagai da mana abno chesta khlainen bagno sung tini o jaga dubai o phaiso baika rang puisa simi belai ko ya homo kaisa kapal ka hambo ni mano kisa sa chesta khlaima bai kisa sa bukhawa imang tongmani dream tongmani bagno tini o jaga phaiso baika dubai o belai khano tong thoka khas rang suka belai khano khas rang ja busuk building o jaga sung mane phainani sini hai sung hai borok o jaga o phainani saijung phainani sini pokhe ani pokhe o jaga mungsa khlaijanai kri phiama tini tol bai group bai ingai sung business khlayu nei kisuda asip khlai sam khlai mani bagai tini o jaga phaisu bai belai kano khatung suka tong thong suka norok bahai no phaima no rangsana ta hute buksong norok bahai no kisa crypto tai digital world no saimanan thanga ke sini je leaders tongnai rok borobai norok communication khaidi tai nong nei rangni thau halong no kujuk sagat di sayu manai bebo berai di to tong thuk di tai rang pusa bonong stam manai belai kana hambai rang sana ta hute buksong sini ti prasarong na ngobonong koyo sini bukhana sigonta khaidi rang sana ta hute buksong sung belai kana bukha sikonungo sung jodon sam buni tola ni wansugo abono wansu yawoi চেষ্টা খালায় না ট্রাই খাইলে না ফাইদি ও ডিজিটাল ওয়ার্ল্ড নো সং তাকিসা সিনি লাयै সিনি রাং থং খালাवनो कुसु सागा तलांलाय बेलाय बेलाय kana हामबाय हाइन हाय मालाय फिने खुलुमका हामबाय।